Mbukeli, ngoku singena kwiyure yokugqibela yenkqubo. Oko ke kucacisa gca ukuba kudala sixhentsa sombela de kwalapha, kodwa ke singabantwana abavayo, asithunywa singayi, kodwa ekuyeni kwethu asihambi sidlala. Ukundikrobisa ke koko sandiphathela kona kule yure, ningalindela oku: ukuxelesha kokunye kokwenzekileyo usukela kuqala inkqubo, udliwanondlebe lwenkciyo, elokubulalana kwezopolitiko, uphononongo lwencwadi, njalo njalo. Isendim lo ke ukholosa Lubisi uMadlongothi, niziqikaqika nenzwakazi yapha kwaMageba uMamtshali. Hayi, njengoba esho kukholosa, mbukeli, cha, uqinisile impela ke, elokugcina ngci leli hora. Uyazi wembukeli, ngisakhula ngibuka i-TV, ngangitshela ukuthi abethuli beyinhlelo abanyakazi nje uma ngabe besemoyeni, bayahlala nje kuze kuphele leso sikhathi. Kodwa uma nje sengimdala sengiyazi phela ukuthi ha, kanti labantu babuye badle, baphuza amanzi namatiye, uhlelo lube luqhubeka. Uyakhumbula nje mbukeli lokudla obekulapha emoyeni, angithathe kufika ushef opheke ojeqe nezinhloko njalo njalo. Qagela ukuthi kuphi lokho kudla lokho kade kufike noshef. Kula sesikudlile. Ake mbukeli, siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi impela, seyihora lethu lokugcina. Kanti ke njengoba sesingena ke ehoreni lethu lokugcina ke, sibheke indaba ehamba phambili. All 54 countries have signed the African Continental Free Trade Area Agreement. Iyaqhubeka namhlanje indibano yeqonga lepalamente elenziwe ngabathunywa amavela kumazwe eBRICS. Le ntlanganiso ke iya kuthatha iintsuku ezintathu. Haleluya, linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the Gospel Dude, ngila ekhaya jikelele. Keep watching ekhaya jikelele, siniphathele kumnandi, umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless you. Lithe selilahlile kunina izolo, kwangena izindaba ezithi enye yey'ngqalabutho ze-ANC u-Aziz Pahad sidlulile emhlabeni. Umzuzu wayo wokugcina, mbukeli, ufike isemzini wayo eGoli neminyaka engama-82 ubudala. UPahad wabe yiphini kangqongqoshe emnyangweni wezobudlelwane namazomhlaba phakathi ka-1994 no-2008, waphinde futhi kwaba yilungu lephalamende phakathi kwayo leyo minyaka. Wafulathela-ke elakuleli kungakapholi maseko kuphothulwe icala eladuma nge-Rivonia Trial, lapho kwagetshwa khona udilikajele ezinye zeyigayigayi zomzabalazo okwakukhona kuzona-ke ubaba uNelson Mandela, ubaba uGovan Mbeki kanye nobaba uWalter Sisulu. UPahad wabuya ekudingisweni ngo-1990. Indibano yentsuku ezintathu yeqonga lasepalamente elihlanganiswe ngabathunywa bangaphaya kwama-200 abaphuma kumazwe eBRICS iqalile phezolo eKempton Park eRhawutini. Le ndibano ke ivulwe ngusekela mongameli welizwe uPaul Mashatile, kwaye kujonge ukuba onke amazwe eBRICS omeleze ubudlelwane bawo kunye neendlela zentsebenziswano. Ngesikhathi kuvulwa lo mhlangano, iphini likamengameli wezwe Paul Mashatile litshele izethameli zawo ukuthi izwekazi i-Afrika likulungele ngokwanele ukubamba iqhaza eligqamile maqondana nokuhwebelana kanye nokufukulwa komnotho ebalazweni lezimakethe zomhlaba. Africa is moving towards a single African market. All 54 countries have signed the African Continental Free Trade Area Agreement. We are well on our way to creating the world's largest free trade area. Kepha-ke umholi we-UDM ukholwa ukuthi udaba lokuhwebelana okungenambandela kumele lucutshungulwe. Well, the issue of currency still needs to be debated because one mustn't just get too excited by mere statement, rhetoric statements. Because look at who are we trading with? What is the outside world doing out there? Kusenjalo, elinye lamalungu amasha enhlanganweni ye-BRICS nokwi-United Arab Emirates lithemba ukuthi lizoba nomthelela omuhle kule nhlangano. We see that by joining BRICS, there is great value that we can add when it comes to playing a role where we promote the issue of peace, the issue of coexistence, and the issue of understanding the role and accepting that each community and society and nation should enjoy that prosperity. Kulindeleke ukuthi kusasa amalungu esishayamthetho seBRICS adingide ngeziphakamiso okuvunyelwane ngazo emhlanganweni wenyanga edlule, okufaka phakathi udaba lokuhwebelana okungenambandela kanye nenkinga yokuguquguquka kwesimo sezulu. Of the National Assembly. Ukuqinisa ubudlelwano nokulandelela ukusebenza kwey'nhloko zembuso emazweni eBRICS ngenye yezinto eyiseqhulwini engqungqutheleni yesishagalolunye yosomlomo emaphalamende emazweni eBRICS. Le ngqungquthela-ke mbukeli iqale izolo ihleli laphaya e-Emperors Palace eGoli. Inhloso yesigcawu sePhalamende ukuqinisa izinqumo nezivumelwano ezathathwa engqungqutheleni eyayibanjwe izikhulu zamazwe omhlaba eBRICS ngenyanga edlule. The legislature and parliament has a responsibility to ensure that all parliaments are empowered enough to ensure that the heads of states. Izingxoxo ezithinta ubudlelwano bezohwebo, ukuthula nezokuvikela, ukuguquguquka kwesimo sezulu kanye nokuthuthukiswa komnotho zizoqiniswa futhi zidingidwe kulezi nsuku ezimbili. We are playing host to global leaders of our legislatures to come to our country and map out some of the enablers of implementation of those key policy decisions around BRICS, using the legislative power of parliament to create enabling infrastructure. UGeorge uthi kugxilwe kakhulu ekuqiniseni ukusebenzisana kwamazwe omhlaba kanye nezithunywa zephalamende ukuze kuqinise ubudlelwano beBRICS neAfrika. Amalungu ephalamende kanye namalungu avela emaqenjini ahlukene ezombusazwe ahambele lingqungquthela. This paradigm political shift, which is currently at play insofar as the growth of BRICS is concerned, does require closer inspection to ensure that whatever is happening is above board, legitimate, and so parliaments need to strengthen their own internal mechanism. It's a progressive platform which must be encouraged, because in the original conceptualization of BRICS, it must not just be government-to-government relations. It must be people-to-people relations, parliament-to-parliament. There must be many other activities as well that are promoted. Would like to see a strengthening of the forward movement and growth of the BRICS community so that we are able to uplift the conditions of the people of Africa. Mase kuphothulwe konke kwavunyelwana kuzocikicwa isivumelwano esibhalwe phansi. Abahlali belokishi yaseLamontville kumazantsi weTheku abambisani nokuvalwa kweeposi kule ndawo. Esi sigqibo ke sibangele ukuba abahlali bakhuphe imbalelwano yokuvulwa kweposi nanjengoko iza kuchaphazela kakhulu abantu abadala abadla umhlalaphantsi. Umnyango wezezimali kuzwelonke udalule ukuthi isimo sezimali se-South African Post Office siyaqhubeka nokuba sibi nakulonyaka. Ungqongqoshe wezokuxhumana uMondli Gungubele uthe amagatsha angama-314 asevaliwe ezweni lonke kusuka ngomhla ka-1 kuMbasa ngo-2020 kuze kube umhla ka-5 kuNhlaba kulonyaka. Iningi labahlomula izibonelelo lisebenzisa iposi ukuhola isibonelelo. Izinkinga iposi elibhekene nazo ziholele ekutheni abantu abahola isibonelelo sikahulumeni abangaphezu kwezinkulungwane 5 bangayitholi imali yabo ngenxa yezinkinga zobuchwepheshe. Kwathiwa iyandiza emoyeni, ngaya kaSASSA, kwathiwa ikhona imali eposini banganginikeza. Kwaku-April, kwawu-April, kwawu-May, kwawu-June, ngazothola ngoJuly imali yami. Izakhamizi zikhathazekile ngokuthi ukuvalwa kweposi kule ndawo kuzoba nomthelela omubi kwabahola impesheni. Aliqhubeka iposi, kepha-ke ngoba siyazi ukuthi amahemhem ayasho ukuthi ayaphela amaposi, sizwa ngabona laba abaholela bakaSASSA. Ake sibonele, abasibonele indlela ezobalula kwabantu abadala. USASSA weluleke abahola impesheni ukuthi basebenzise ezinye izindlela zokuhola. Sikumkhankaso wokwazisa abantu bakithi ukuthi banelungelo yokuyishintsha indlela abayithola ngayo imali mekuwukuthi-ke kunomuntu ofuna ukuyishintsha indlela ayithola ngayo le mali yesibonelelo. Esitatimendeni, uhlangothi lwabatakuli bebhizinisi eposini bathi iposi lafakwa ngaphansi kwabatakuli i-Business Rescue ngenxa yokuthi banezinkinga zemali. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Mbukeli, beluphansi uhwebo lwerandi emakethe ngesikhathi kuvalwa eJohannesburg Stock Exchange izolo ntambama. 19 rand 14 sedoleni libu rand 24 cents lingu 20 cents kwi-euro. Ipula laseBotswana libizwa rand 39. I-JSE ivale inkomba yezabelo iphansi izolo kusihlwa. Igolide libiza $1,884 i-ounce, iplatinum libiza $8,904 i-ounce, uwele ongahluziwe ubiza u-$96 7 cents umphongolo. Okwamanje-ke mbukele-ke siphosa amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani-ke kusimo sezulu. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha kwinkqubo ndaba uEkhaya Jikelele eqaqambisa ulwimi lwemveli uDTT. Bukeli, liyinyaniso elithi ubomi busithatha ngeendlela ezahlukeneyo kwaye ke amathamsanqa wabantu awafani kwaye imfuzo yagqithiswa. Imvumi ke edume ngomculo womzabalazo uBlondie Makhene usakhunjulwa kakhulu ngabantu abaninzi kwaye nentombi yakhe uLitoya Makhene wangena ke kwintsimi kayise elishishini lokuzonwabisa xebe. Sinaye ke namhlanje kwizindlu zethu zosasazo, sele khona ungxangile nomoya uyavuma. Thokoza. Thokoza gogo. We meet again. We meet again. How? This is a journey of alignment. It's like literally like twice in a week, right? Hayi, bavumile. Abadala bavumile xa bevumile. No, bavumile, bavumile. Hayi, hayi, masithokoze gogo. Awu, siyabonga. Yabona ukuthi sinxibe no red. Bona. Asixelelananga. Siyafana and the last time we ne coordinate. Ah. Uyakhumbula? Hayi, mabathethe. Hayi, mabakhulume, mabakhulume. Gogo, kuluvuyo nochulumanco into yokubana usindwendwele kwinkqubo yethu iEkhaya Jikelele. Ndiyafuna into yokubana ngaphambi kokuba sihlabele mgama nodliwano-ndlebe uke usabelene nathi kuba siyakwazi phaa ku-Generations, abantu abaninzi bakwazi phaa, bayakuthanda ngenene nangenyaniso. Gogo, Yey. e re ke go stope hanyane ne. Wa bona isiXhosa? I know. Siyam like imshapadizi. So either o tlo mpuisa ka isiZulu, o lahle isiZulu, kapa o tlo mpuisa ka Sesotho. Hayi, bakanti abadala basiva isiXhosa. Awa hle. Phela sengizohlala like itloputa because I Awuva nto. Andivi. Kaloku mna sendithembele Andivi sana. Sendithembele kubadala ukuthi maybe they will somehow translate it for you. Njengoba ndithetha but okay, tell us about your journey. I know, Yebo. generally banalo translator. Ne. Kodwa endumbeni. Oh, endumbeni. Endumbeni. Mine ayindumba yekhaya Oh, jikelele iyo le. Asishayele. Aye. And so Gogo, I was sharing that. I mean, we know you from generation. generations, and you have won hearts of many South Africans. And just before we proceed with this conversation, can you tell us a bit about your journey into the limelight? Into the limelight. Ngiqale ngisasemncane, ne ke le ngwanole who would literally tag onto my father and say, "Ngifuna ukucula, ngifuna ukucula," angafuni ngoba bekafuna ukuthi abantwana bakhe baba ama doctor, ama lawyer, singangeni kule industry ngoba le industry inokuba rough. But eventually wabona ukuthi hayi, lo mntwana kune something emphushayo, waqala ukungisupporta, ngaqala ukucula ngisasemncane. And then ama agent baqala ukungibona, and this is when they started spotting me. Bacela abazali bami ukuthi bangilethe kuma agency, maybe ngingasebenza or something, and that's how I started getting into commercials. Ngaqala ukwenza ama commercials, and then they started taking things a little further and started sending ama script for presenting. Ngawathola lama job, and slowly but surely I started realizing ukuthi maybe I enjoy acting, because bengenza idrama esikoleni. I-teacher yami what decide, "Wena kumele uye e-National School of the Arts." Ngaya khona, ngaqala uku-acta, ngayenza, ngastudisha i-music futhi, and so basically this is how the journey grew. Sa shaya i-girl group, sayibiza i-School Girls. And then my acting career just started flourishing, Soul Buddyz, Isidingo Generations, being a presenter kwi-Idols, being a Channel O presenter, izinto zaqhubeka for mina kanjalo, voice over artist, and the list goes on. The list goes on and on and on. Into ethi jonga, uxwaye uxanduva, uthi ungapha ube ungapha. Ivumile. Ivumile, gogo. Mina ngibonga idlozi lami kakhulu ngoba abanye abasebenzi and makuvaleka la, maybe ubone ukuthi umsebenzi yoku-actor ayisangeni kakhulu. I'm very blessed ukuthi ngiyakhona ukucula, ngiyakhona ukushaya ama session, ngiyenza session work, ngiyenza ama voice over la. I've been very, very blessed. Ngisebenze emsamo, emsamweni wami. It's just a blessing to be able to have so many gifts that I'm able to carry and to work with. Yes, and I mean, those gifts are not only for you, but these are the gifts eziphilisa nabanye abantu. Eish, gogo, Kuphela. Kakhulu. Ngaphambi kokuba sihlabele mgama, esingene kulonto, and njengoko you were sharing your journey into getting to the limelight, wangena pha ko Generations, Ewe, gogo. unguThidi. Hey, uGaddafi sokolisile. Mandiyithethe lonto. Sathi sajongile, hey, sibona into engathi into yokubana yathi tshitshilili yadala i-controversy. Sabona uMamlambo, sathi hayi, utshile ke ngoku. Hayi, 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 hayi. You know that Uthidi? story. Amper ngahenda in i-resignation, ngathi yazini, seniyangijwayela, so limpha story sena because ke nna ngaka abantu bazongibukela e-TV, bazothi hayi, dala simbona uyaloya lo, vele uthwele. Bathi kimi uzosebenza ngenyoka, ngathi ay, i-resignation, thathani, thathani. Angisafuni. Yazi ngahlala ngedlozi lami, ngakhuluma ngabantwana bami, ngathi hey, bafuna ukuthi ngisebenze ngenyoka and ngiyasaba, I'm not going to do it. And abantwana bami bathi, "Oh, that is so cute." My first day going and meeting that snake, ngahamba ngabantwana bami and they were the first ones who went, "Oh, cute." So it was a real snake, not ba mhlawumbe They didn't kufakwe- want to do special effects. They didn't want to. I was working with a real snake. Yo. Gogo, I know if I didn't realize gore ngi brave ngaleyo lesikhathi, I don't think I ever was going to realize I'm brave. Yo, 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 kuba kaloku ezaa nyoka ziphelele emathongweni, so ngoku xa uzoyibona live. Lalela, ngayibamba, ngakhuluma. I actually even decided maybe the thing to do is, because remember, siphila ngomoya thina abantu, but hayi thina kuphela, your trees, the earth, your animals. Everything, there's a spirit in everything. This is when I decided to channel idlozi lam. Ngathi, yazi ke tlo introducer ko nogeng ena. Ngathi ke nna motho o soso, ke nna le Thamakhene, bafuna ukuthi sisebenza sonke and ngicela ukuthi umoya wakho ungangithusi, nami ngingakuthusi, ngicela sisebenze kahle. Ngaqala ukusebenza ngale lo nyoka, ungabelieve. Yo yo. And peacefully so. Peacefully. No more fear. No fear. And ndiyayithanda le nto itsho, into yokubana uqale wacamakusha, wabacela into yobana ngoku ndingena kweli nqanaba lobomi. Njengoba usisho into yobana sixhumene nendalo. And I mean, the whole purpose is for us to match our nature with nature. So now you had Because to we match are nature. We are spirit first. Before we are. So this is Human. just a physical manifestation Thokoza. of the spirit. Thokoza. Ndisangena kuloo nto wena gogo, abantu abaninzi, because I mean, this storyline, it happened at a time when ndingatsho into yokubana mhlawumbi to speak about izinto zengulo Zebunyanga. yomoya, ubunyanga, it was still taboo. Yeah, Uba, but it was. yobunyanga. It wasn't what it is now. Like that trend manje. It was like, yho, hayi, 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 bubugqwirha yonke loo nto. And enye yezinto abantu abangayazi kukuba you were practicing isangoma for many years before ibe kanti ithe bhazalala. At Ewe. 18 wangena ephehlweni. Ngaqeda ukuthwasa nge-18. So 22 years. Still rolling. 22 The underground years. gang. Thokozile. Bona. Asithokoze. And I mean, njengokuba ukhona ukwi limelight, abantu bekwazala kwi limelight ngapha upractice as ubungoma. I mean, this is something that you have kept. I don't want to say you've kept it as a secret, but rather it was secret. Wayigcina yaba kuwe, wa understand into yobana it's your journey. Thokoza. It's always been very sacred to me. Yazi ukuthwasa kubuhlungu ukuthwasa. And basically lesikhathi ngakena ephehlweni and lesikhathi ngaphuma, it was such a deep journey that I went through. For me, ukuhlonipha ubunyanga bami ngamadlozi wami has just been such a very sacred part of my life. And like you said, bengingafihli mina. Mina, basically, I think the reason why abantu bebacabanga ukuthi maybe bengifihla is because uhlala ungibone e-TV ngidlala ama character. Mawudlala i-character uthini, akusinyanga. So akagcoki njengami. Kodwa ukungena emsebenzini mina, ah, bengasabi ukungena ngifake ibhayi lami, amabhayi or whatever it is. Wonke umuntu around me, crew, beyazi ukuthi lo muntu uyinyanga. Umuntu makangibona estrateni or I'm going shopping or grocery shopping, bokhona ukubona ukuthi hawo, lo muntu unesiphiwo. Bengafihli, kodwa lama character that I play on TV, abo Ayanda, abo bani bani, asidingaka. But right now, because I am now in my own space, I'm not playing a character right now. I'm moving forward differently in my journey. I am pushing and focusing more on the music side of things. Njengoba, ngine concert next week Saturday. On the 7th of October, kwi e Pretoria State State Theatre. And it's a big show ukucelebrate ubungoma, African spirituality, our roots, going back to our roots, who we are. And basically, sihlala sinama concert amaningi and it's beautiful to watch people doing beautiful concerts, and I just wanted us to be able to have a concert yethu outside of ispace somgidi, somewhere where abantwana bemoya, and not just abantwana bemoya, anyone who is just interested in wanting to see a beautiful big theatrical African show, something that represents who we are, just a space to come and enjoy yourselves. Sishaye igubhu, sibeka abantu ba busy. Like, this is a huge production that we are putting on, Gogo. Akusinto encane. And I've kind of a little bit amalgamated acting nyana into the show because now I decided, let me take advantage of the fact ukuthi I am in a theater. So the tickets are 200 rand and they are going very fast and you can get them at Pick and Pay and you can get them at Webmaster, Web Tickets, excuse me. And yeah, the show is on. The Next week, show Saturday. is on, It's yes. on. Kusho ukuthi hayi, idlozi jonga lihamba phambili because bensazongena kanye kuloo nto yale show, but Oh, thank you so much for bringing that up, and I love the fact that Ngiyaphapha. Yeah, hayi, liyaphapha phela idlozi, selinifundile ukuthi okay, ndizothi, and I love the fact that uthi akuzuzwa kuphela abantu bomoya but nabanye abantu who are not in the sector, because really we are in the age of unlearning and relearning izinto zethu, and I mean, to have people like you who are the custodian of our African heritage and spirituality, ngenene sizawubuyela singcambaze kulembo sikhala ngayo. Besingathanda ukuxoxa nawe kakhulu, kodwa ke ixesha luchaba. We wish you all the best Thank kumsebenzi you. wakho ozawenza Siyabonga, next week. siyabonga. Uthe ngeyiphi kanene date? 7th of October, Pretoria State Theatre. The show starts at, just be there from 6 o'clock, okay? Just to make sure that you get all the theatrics mawungena. Yes, nomoya umuntu aze Absolutely. ewulungiselile. Sihlangane sonke. Wow, gogo. Thokoza. Asithokoze kubantu Siyabonga, abadala Gogo. ohambe nawe. Thank you. We wish into yobana uphinde ubuye usiperformele laa ngoma yakho ethi "Ngihawulele Thongola ngihawule Umina ngizenzanga ngenziwa balele hawukele hawukele bethongola wethongola ngihawukele Camagu. Camagu gogo, camagu. Lowo ke mbukeli ebesincokola naye nguye kaloku ugogo uLithoya Makhene, waziwa kakhulu njengomdlali kamabonakude, esichubela ke ngohambo lwakhe kwezomculo. Masithi ke qhwi evenkileni, qiniseka into yokubana awuphoswa phaa eState Theatre, kungaqhuma kubasiwe kuyoqhawuka unobathane. Masithi qhwi evenkileni, siyabuya, ungayindawo. Siphinde ngesikwamukele mbukeli wekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi lapha ku DTT. Njengoba ke besike sakubikela mbukeli eqaleni kohlelo ukuthi uma kade bona we-ANC uAziz Pahad udlulile emhlabeni izolo kusihlwa esemzini wakhe neminyaka engama-82. Sixhumana ke nokhulumela i-ANC kuzolonke uMahlengi Bhengu Motsiri. Mahlengi, sikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Ngibonge kakhulu dadewethu. Thank you very much. Awu, sizwe indaba ezingekho mnandi, ezibuhlungu namhlanje. Ngabe nizamukele kanjani indaba zokudlula emhlabeni kaPahad njengeqembu nje, ningaphawula nithini? Well, ukushaqeka more than anything, because ngisho wazi ukuthi sewazi ukuthi ubaba uPahad ubegula, segulile, but mayifika indaba kubilula ukuthi ukwazi uku-accepta lokho nje ngaleyo ndlela. So siyakhalisana kakhulu nomndeni, sikhalisana kakhulu futhi namalunga ka-ANC, ngoba njoba usho uma kade bona womzabalazo wokukhululeka komuntu, ikakhulukazi umuntu omnyama. So lezi indaba zifike nje zasishaqa, futhi namanje I think sisephukile imimoya, kodwa esikwaziyo ukuthi igalelo lakhe akumele likhohlwe, kumele kube khona indlela esiyomkhumbula ngazo nezenzo kumele sizenze ukuphakamisa nokuqhakambisa leli galelo lakhe, ikakhulukazi kulomkhakha walento esiyibiza nge-international relations. Waye ungqondongqondo uma kuza ekuthanini sisebenzisana kanjani namanye amazwe njenge South African government nanjengo ANC. Washushumbiswa emncane eyi-teenager, wagcina ebalekile wayobhaca e-exile, wagcina eseyithola e-United Kingdom, lapho afika khona waqala inhlangano ekuthiwa i-anti-apartheid movement esebenza nabanye. Elela eshoshozela ukuthi indaba yocindezelo ekhona eSouth Africa ilandelelwe amazwe onke. Zonke lezo zinto azenza kumele ukuthi masiqhubeka siya phambili singayikhohlwa, kodwa futhi singayikhohlwa ngokwenza izenzo ezenza ukuthi leyo msebenzi yakhe ihlonipheke, singahambisani nezinto ayengamelene nazo. Engifisayo futhi ukusho ke, because nami ngasebenza naye ubaba Aziz Pahad, ukuthi waye umuntu nje olungile. Wonke umuntu uyokutshela ukuthi base kufike yena kuyahlekwa, base kufike yena endlini kuyakhanya, ke kuthiwa umuntu, in English, light in the room. So ngempela nje, njengoba ngisho nje ukuthi sife olwembiza, sishayeke nje, sagqemeka ingozi siwukhongolose, kodwa not thina sodwa, abantu base South Africa bagqemeke ingozi engeqiwa ntwala, ngoba ubeyithanda kakhulu iSouth Africa. Njengoba usho, Mahlengi, ukuthi amagalelo akhe impela bebonakala ke lapha eNingizimu Afrika. Mhlawumbe njengoba futhi usho nawe ukuthi ke uke wasebenza kakhulu naye, ubethi mekufika sekuyahlekwa, kube mnandi mangabe khona, ewumuntu olungile. Ikuphi nje ongathi ufunde kuye futhi ongathi ungaqhubekela phambili nokuthi abanye abaholi mhlawumbe abakhona njengamanje bakusebenzise ekutheni babe abaholi abadingwa umphakathi futhi abaqotho? Kumina ngempela okuyisifundo esikhulu uthando ayenalo for ubulungisa, ijustice, uthando ayenalo for abantu base South Africa. And angikhulumi ngamalunga kaKhongolose. Ubaba Aziz waye emphasize ukuthi uKhongolose wasungulelwa ukuthi ulungise isimo somuntu ocindezelwe. Uthando lwethu siwuKhongolose kufuneka kube uthando lokuthanda abantu base South Africa ngokungazenzisisi. And ngicabanga ukuthi lokho isifundo esikhulu kwedlula zonke izifundo, ukuthi si lento lena nje mase sithi sikupolitiki, kufanele sazi ukuthi ipolitiki imeleni. Ipolitiki imele ukuthi uthande abantu base South Africa, abantu becountry yethu. Mawubathanda uyakwazi ukuthi ubaseve kahle, ubhekelele izidingo zabo, makunezikhalazo uattend to izikhalazo zabo. Kumina isona sithombe leso sabaholi abafana naye esohlala sikhona kumina, futhi ngiyozama ukuthi engikwenzayo kube izinto ehamba kulowo mgudu, ukuthanda abantu. Awukwazi ukuthi abantu ungababhekelela izidingo zabo ungabathandi. Uba committed ukuthi useve abantu. Ngicabanga ukuthi kumina isona esifundo esikhulu. Ngakhuluma ngokuningi okunye ayikwenza as a strategist. Wayaziwa ukuthi waye umuntu makhunywa nje ngobuhlakani kwayibizwa, ngoba kuthiwa asimuzi ukuthi uzothini uAziz, ngoba uzofika nenye into animangazi. Angifuni ukukhuluma ngalokho, kodwa engikwazi kakhulu ukuthi lokho nje uyibophezela ekuthandeni abantu, nanokuthi mawusebenzela abantu kumele ubethande, ubathande futhi ubathande, ukhombise ukuthi uyabathanda, kodwa nezenzo zakho ikhombise ukuthi uyabathanda. Manje Mahlengi, yini nina njenge-ANC mhlawumbe kulokho okuphawulayo ukuthi ukhuluma ngothando lwabantu kanye nokunikeza abantu idingo ngqangi imiphakathi eyidingayo, ungabe ungathi mhlawumbe iqembu le-ANC liyakwenza lokho ukuthi ke limithane nama demands nama needs omphakathi? Kanti futhi uma ngabe kuwukuthi niyakwenza, nibona ukuthi lokho mhlawumbe kungaqinisekisa yini ukuthi ke iqembu le-ANC alishabalali? Ngiyacabanga ukuthi kuningi ANC kumele ikufunde kubaba uAziz Pahad. Ngiyacabanga futhi ukuthi baningi abaholi baka ANC abakufunda, abakwenzayo lokho. Kodwa ngiyasho ukuthi inselelo esinayo ukuthi wonke umuntu oseqenjini akwazi uku-understanda leyo mandate. I-ANC ayizukushabalala, iyohlala ikhona. Siphezulu kwale project esiyibiza nge-organizational renewal, uqinisa inhlaka ka-ANC, uqinisa imigomo ka-ANC ukuthi iyalandelwa nakuwo wonke umuntu ongene kwa-ANC, ukulwisana ne-corruption. Maningi amacala asengenile inkantolo lapho esithole khona abanye abamalunga e-ANC bengalandelile umthetho, basebenzisa imali kahulumeni ngokungeyona ndlela. Maningi amacala. In fact, sizonika iSouth Africa ngekudala i-list yabantu esebeboshiwe, i-list yabantu esebathathelwe impahla zabo, i-asset forfeiture unit ne-SIU, ukubonisa ukuthi yiziphi izinto ANC, uhulumeni ka-ANC azenzayo njengamanje sikhuluma, ukudila nendaba ye-corruption. Kodwa engikwaziyo ukuthi siyibophezelele kubo laba omadela, lento amadela kubona la ukhuluma ngawo njengayibaba Aziz Pahad, sesiyibophezelele ukuthi asikwazi ukuthi ANC ife ngaphansi kwethu. Semqoka ukuthi siyiqinise, siqinise inhlaka zika ANC sikulowo mgudu, futhi ke siqinisekile ukuthi lokho kuyenzeka njengamanje njengoba ngikhuluma nawe umsakazo. Sethembeke Mahlengi ukuthi cha, leyo mbiko leyo nalawo ma report nizoyethula ke ngaphambi komphakathi uthi wabone phela, ngoba impela umagange ulokhu phela sizwa ngeindaba zokuthi kunama commission avuliwe, kuyaphenywa, kwenziwani, kodwa asijwayele ukuzwa ukuthi kuphelelaphi, abantu bapha sebeboshiwe, asebengenile phela emajele ngalezo zenzo zabo asuke bezenza. Manje mangabe u-mentiona ukuthi kunemibiko ke nisayihlanganisa, siyethemba ukuthi iyozigcina iphumile ke emphakathini ukuze abantu bezobona ukuthi mhlawumbe kukhona ukuqhubekela phambili, akugcini nje ngokuthi kuthiwe kuyaphenywa kuphela. Okwamanje ke Mahlengi, mhlawumbe ngabe yithini ke iy'nhlelo zokubamba inkonzo yesikhumbuzo kanye ney'nhlelo zamalungiselelo omngcwabo? Kanti futhi ingabe mhlawumbe umengameli uCyril Ramaphosa uzohlonipha uPahad ngomngcwabo osezingeni likahulumeni kuzwelonke? Kumbuzo lo wakho ugcina, dadewethu, angikwazi ukuphawula kulokho ngoba lo umkhakha kahulumeni. Mina ngikhulumela inhlangano, sesozwa ngo-president. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ikhona indlela azohlonishwa ngayo ngoba wasebenza kwahulumeni ezingeni eqophelweni eliphezulu. And then okwesibili, kulo mbuzo wakho wokuqala, sisakhuluma nomndeni, sizokhipha i-statement kungekudala osukwini sesiqedile ukukhulubonisana nomndeni. Engikwaziyo kodwa ukuthi angithi ifamily yakwaPahad basebenzisa ama Muslim rites, so uzofihlwa kungekudala. Ngakusho nje lokho, uzofihlwa kungekudala, kodwa ke sokuqinisekisa lokho ku statement sethu. Sibonge kakhulu-ke ngesikhathi sakho, Mahlengi. Sengathi nje-ke umndeni kaPahad nani njenge-ANC ningaduduzeka. Siyabonga, siyabonga kakhulu, siyabonga dadewethu. Mbukeli, besixoxisana noMahlengi Bhengu Motsiri okhulumela i-ANC kuzwelonke malungana nokwedlula emhlabeni kwesishoshovu se-ANC u-Aziz Pahad obese neminyaka engama-82 ubudala. Manje bukele-ke siqu eyidolobheni emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Inkciyo ke lisiko elijoliswe ekukhuthazeni ubunyulu kumantombazana aselula ngenjongo ke yokuthintela ukukhulelwa kolutsha, izifo ezosulela nokwabelana ke ngesondo kunye nokugcina isilimo ngokuhlolwa kobuntombi babo. Inkciyo Eastern Cape ke ngokuhambisana nobukhosi bamaXhosa ibambe inkqubo yelifa ukusuka ngomhla wama-22 ukuya kowama-24 kuSeptemba 2023. Ukuthetha ngakumbi ke ngalomba, sizawuthetha ke noyingqonyela ye-Inkciyo Eastern Cape, intokazi uYakwamndende. Nasi soma sikubulikise, sikwamkele enkqubeni yethi ekhaya jikelele. Unjani? Mandibulise kuwe sisi, ndibulise nababukeli. Ndiyaphila, unjani wena? Siyaphila nathi, enkosi. Kuthiwa uyingqonyela, ntombi. Ewe, lixesha elilokubana singabantu abatsha masiqalise ukuthatha inxaxheba, siqalise ukulwa nemicelimngeni esithi sijamelana nayo. So yiyo le nto ubona namhlanje ndiyingqonyela inkciyo Eastern Cape. And nabantu abangayaziyo, usazigcinile useyintombi nto. Khawusixelele banzi ngenkciyo kumntu ongayaziyo, kuba kaloku ndingatsho into yokubana ixhaphake kakhulu xa sijonga kwisizwe sikaZulu. Ungathi mhlawumbi xa uchazela nombukeli obukele ekhaya ongenalwazi, yintoni inkciyo? Inkciyo sisi wam sisithethe esidala sakwaXhosa. Inkciyo ngumbutho okhuthaza abantwana abaselula ngokuzigcina, ukuziphatha kahle, ukuzigcina besenyulu, ukulwa nemicelimngeni efana nokumitha besebatsha. Inkciyo ke sisi wam ayijongiselanga kuloo nto kuleyo kuphela, koko ijongise ekufundiseni abantwana abaselula ngezinto zenkcubeko, ezemfundo kunye nobunkokheli, kuba kaloku sijonge kwikamva labo. Yiyo loo nto leyo siqonde ubana kunyanzelekile sibafundise ngenkcubeko, inkcubeko leyo yethu esithi sayityeshela thina singabantu abatsha. Then through ii-programs ezinjengenkciyo Eastern Cape siyayivuselela entweni yokubana inkcubeko yethu singabantu abamnyama mayingapheli kwaye mayiqame. Usathetha into yokubana lena yinkcubeko esingatsho into yokubana lisiko elinenkqayi elidala ekubonakala ngathi liyanyashwa. Akhona ke namanye amaziko angavumelani nokuhlolwa kwamantombazana, njengayo kaloku i-Children's Act, sitsho into yokubana ukuhlolwa komntanane semncinane oko kunyhasha amalungelo wakhe. Njengengqonyela okanye umntu esingatsho into yokubana umile uqaqambisa inkciyo, uthini ukuphawula kwakho ngaloo meko? Kamnandi sisi wam, uthetha nomntu ongunontlalontle, umntu owaziyo amalungelo abantwana, nomntu yena kuqala oye wayiphathi yale initiative. Ndiyaqinisekisa into yokubana izinto ezizawukwenziwa ebantwaneni nam mayibe zizinto endiyiphathi yazo. Kwinkciyo ke sisi wam, ukuze ube yinxalenye yayo okokuqala kufuneka usayine ifomu. Laa fomu leyana isayinwa ngumntana, isayinwe nangumzali, kuba kuye kube khona le nto ithi xa kuthethwa ngamalungelo kuthethwe nge-consent ebalulekileyo. Yiyo loo nto leyo kunyanzelekile into yobana umntana nomzali makanikeze i-consent etshoyo into yobana uyafuna umntana abe yiphathi yale program. Kodwa ke sisi wam ayiphelelanga apho, siye sithi ebazalini yonke le nto lena iqala ngomntwana. Umzali makangamnyanzeli umntana wakhe into yobana makabe yiphathi yeenkqubo zokuhlolwa, koko mayibe ngumntana obonisa ukuyithanda nokufuna ukuba inxaxheba yayo, because ukuba ngabana abazali bazophusha abantwana babo babe yiphathi yeprogram, it means that ilungelo labo liyaviolatwa. So inkciyo ingenelwa ngabantwana abanomdla kuyo nabantwana abanepurpose yokubona beyinxalenye yokulwa nale micelimngeni. Kodwa siqinisekile into yobana siyasebenzisana namanye amasebe karhulumente so that la malungelo kuthethwa ngawo anganyashwa. Amalungelo anganyashwa. Usathetha njalo sentsho ngoku sikwelinye ixesha kuthiwa lixesha le-21st century, apho mhlawumbe njengoko nikhona nisezilalini niququzela abantwana into yokubana baziphathe kakuhle, kodwa ke khona bazothi hayi, ngoku ukuziphatha kakuhle kuzawundibeka phi in the 21st century? Sentsho umntu uzawuthi hayi, akusafani nelaa xesha lakudala apho mhlawumbe umntwana oyintombi nto ebeliqhayiya nebhongo kuthiwe hayi, jonga ugcine iinkomo zobawomkhulu. Ingaba mhlawumbe kwiingxoxo zenu eniba nazo nabantwana abangamantombazana nibethelela nisithini, ingakumbi kweli xesha? Because umntana ewe uzawuba yi-part of inkciyo, kodwa ke xa iphuma mhlawumbe esikolweni noogxa bakhe bamhleke, bamnyevulele uba hayi, suka uzigcinele for ntoni, because kuyafana mos. Yiyo le nto ke sisi wam thina siyinkciyo Eastern Cape seza nestrategy, istrategy esithi ukukhuthaza ukuzigcina kwabantwana mayingabi yonto eyenziwa ngokuba kusekube kwinyanga ye-heritage, koko mayibe yinto esiyenza ibe yi-lifestyle ukusuka ngoJanuwari uyokuma ngoDisemba. Yiyo le nto leyo uzawufumaniseka into yobana uyasibona sisiya ezikolweni, uyasibona sisiya ezicaweni, uyasibona sindwendwela needolophu needolophu, because le nto iyinkciyo sifuna ibetheleleke ebantwini, kwaye siqiniseke into yobana sine-conversations even nabantu abangeyonxalenye yenkciyo. Yiyo le nto sisiya ezikolweni, because silungiselela into yobana abantwana bethu xa bebuya besiya kwi-environment enabanye abantwana bangafiki phayana kuthethwe ngezinto ezizawubenza ubana kuthomalale i-self confidence yabo. Yiyo le nto leyo kubalulekile into yobana ii-platforms ke sisi wam ezinjengalena masizisebenzise ukufundisa abantu ngokubaluleka kwenkciyo and also nokuqinisekisa into yobana aba sebeyinxalenye yabo nabo bayakwazi ukuphuma phandle bathethe ngayo, because imicelimngeni esijamelene nayo minintsi and ijonge kuthi into yobana masibambisane siqinisekise into yokubana siyathetha ngezinto ezingabi yonto esiyifihlayo. Ye-heritage kuphela. Injalo, kwaye ndithi sisi. Xa ndiphawula ndijonga phaa kumabonakude siyabona into yokubana abantu abayinxalenye yale misitho ninayo yenkciyo ayikokuphela amantombazana, kodwa siyabona namadodana asekhulayo akhona, kuba kwixesha elinintsi uyafumanisa into yokubana kuhlaliswa phantsi amantombazana axelelwe ngokuziphatha, kodwa abo bantu mhlawumbe abazawuthi xa kufike ixesha ubana batshate okanye babe kubudlelwane ngamadoda. Ingaba kubafana abasakhulayo yintoni eni-instilayo? Siye sathi xa siyijonga inkqubo yethu. Safumanisa into yokubana silwa imicelimngeni efana ne-teenage pregnancy, yaye uba siyayijonga kakuhle sawufumaniseka into yobana yonke le micelimngeni siyilwayo ichaphazela umntana oyintombazana noyinkwenkwe. Sabona kufanelekile into yokubana kwiprogram yethu esiyenzayo masiqinisekise into yobana abantwana bamakhwenkwe bakhona nabo, kwenzele ezi dialogues sizibambayo bobabini abantwana babe yiphathi yazo, bobabini abantwana banikeze ii-views zabo into yobana bafuna ukubona iprovinsi yabo okanye ilizwe labo linjani na. Kuba sinento ethi kwindlela yethu yokuempowerisha umntana oyintombazana masingamnyashi lona uyinkwenkwe, masiqinisekise into yobana wonke umntu okhoyo kwisociety uyabandakanyeka, sikwazi ukulwa le micelimngeni sibambisene. Kuba ukuba ngabana sawuqhubekeka abantwana bamakhwenkwe sibakhuphela ngaphandle, siyawuba siyayibhuda kakhulu. Yiyo le nto ubona kwinkciyo Eastern Cape abantwana bamakhwenkwe sibafaka nabo, because sifuna bayazi into yobana bayinxalenye yemicelimngeni esinayo, kwaye siyafuna babe yinxalenye futhi yokubana silwe le micelimngeni. Xa bebonke kuyawuvela nesombululo. Injalo. Uye wathetha earlier on into yokubana ayonto nje niyiqaphela kuphela xa kunale inyanga ezifana namagugu namafa o-Heritage Month, kodwa unyaka nonyaka phakathi enyangeni niba nayo imisitho eninayo. Ukujonga phambili, ngaba mhlawumbe zeziphi ii-projects ezi-underway eningatsho nithi niyinkciyo Eastern Cape nijonge kuzo? Okokuqala, sisi wam, sijonge ukuqinisekisa into yobana abantwana bayafana. Yiyo le nto uzawufumaniseka into yobana siyaphisa nangee-toiletries ebantwaneni, because zezinye zezinto ezo esifuna ukuzibona ziqhubeka zibheka phambili, into yobana abantwana mabafane. Okwesibini, siyinkciyo Eastern Cape sizokulwa nendlala. Yiyo le nto uzawufumaniseka into yobana sinee-camps ngoDisemba, apho abantwana sibafundisa ukuhlohla intsimbi, sibafundisa imizobo, sibafundisa nokucula, kuba sifuna ukuqinisekisa into yobana iitalente zabo ziyaphuhla. At the same time sifuna ukuqinisekisa into yobana bazawugxotha ikati eziko ngezakhono abazawuthi bazifunde through inkciyo Eastern Cape. Kwaye nabanye sinamathuba, siswam, esithi sibanikeze wona, because ekugqibeleni inkciyo ijongise ekuphuhliseni umntana wasezilalini. Ntokazi yakwaMndende, masibambe ngazibini ngexesha lakho, kwaye sikufisela kokuhle kumsebenzi wakho owenzayo okubuyisela amantombazana kunye namakhwenkwe ngendlela yokuziphatha. Sibambe ngazo zozibini ekhaya jikelele. Inkosi kakhulu, sisi. Right, mbukeli, lo ke besithetha naye nguye uNaziso Mndende, bethetha nathi ke ngombutho wenkcubo okanye wenkcubeko inkciyo Eastern Cape. Masithi qhwike evenkileni, usahleli nathi, awukwazi kuphosa kuba yeyi ininzi into esikuphathele yona xa sibuye evenkileni. Hayi-ke mbukeli, ziphela lapho-ke ebesiniphathele zona namhlanje lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokusinihlanganyele kanye nathi. Siyabuya futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Awuxoki xa utsho njalo. Kwaye ke mbukeli, njengoko sinishiya asinishiyi nodwa. Ulithoya ungxangile, sithi kihawukele thongo lam, camakwini. Nisale kahle. Yebo. Ah. Oh, hey, thongo lam. Hey, oh, mina ngizenza ngenze wabalele hawukele thongo lam. Oh, mina ngizenzanga ngenze wabaphansi ngawukele thongo lam, hawukele thongo lami, hawukele jozi lami, hawukele thongo lam, hawukele thongo lami, hawukele jozi lami, hawukele thongo lam. Oh, mina ngizenzanga ngenze wabaphansi hawukele thongo lam. Oh, mina ngizenzanga ngenze wabalele. Benziwa balele Awungele wethongo lam Wamina ngisenzanga Ngenziwa balele Awungele wethongo lam Awungele thongo lam Awungele dlozi lam.